Halo dokter, kalau ada pasien yang datang ke dokter dengan keluhan batuk berdarah, dokter bakal ngapain? Nah, ingat, kalau batuk berdarah atau hemoptisis itu perdarahan dari saluran pernapasan bawah atau parenkim paru-paru ya. Jadi, kalau ada pasien yang datang ke kita dengan keluhan batuk berdarah, kita mesti benar-benar pastikan apa benar hemoptisis. Benar nggak nih darahnya berasal dari saluran pernapasan bawah? Bedakan dengan pseudohemoptisis, yaitu perdarahan dari saluran pernapasan atas atau saluran cerna atas. Dokter juga harus pastikan kalau perdarahan ini bukan dari saluran cerna bawah. Buat bedainnya, dokter bisa tanyakan dulu apakah pasien batuk atau memuntahkan darah. Nah, dokter juga perlu tanyakan gejala pendamping seperti nyeri dada dan sesak. Kalau keluhan pasien lebih mengarah ke mual, muntah, sakit perut, diare, kemungkinan besar darah berasal dari saluran cerna, bukan saluran pernapasan. Nah, setelah kita confirm betul pasien mengeluhkan hemoptisis, tanyakan berapa jumlah perdarahannya. Kalau jumlah perdarahan lebih dari 100 ml per jamnya, ya kurang lebih setengah gelas aqua, atau lebih dari 500 ml dalam 24 jam, pasien harus segera diberikan tata laksana karena hemoptisis ini dinilai mengancam nyawa. Begitu pula kalau kasus hemoptisis masif ini di mana jumlah perdarahan di atas 200 ml per 24 jam, kalau tidak cepat terapi bisa berujung pada gangguan hemodinamik. Dokter perlu waspada ya kalau hemoptisis dibarengi keluhan lemas, akral dingin, dan nadi yang cepat. Tapi, kalau nggak masif ataupun mengancam nyawa, kita bisa sembari gali dahulu apa kemungkinan penyebabnya. Jika batuk berdarah disertai sesak, mau ada nyeri dada ataupun tidak, kita masih memikirkan infeksi, keganasan, trauma, dan gangguan vaskuler. Kalau infeksi seringnya disebabkan bronkitis, bronkiektasis, necrotizing pneumonia, atau yang kita pasti sudah familiar, yaitu tuberkulosis. Tanyakan adakah faktor-faktor yang mengarah pada keganasan, seperti kebiasaan merokok, riwayat terpapar zat karsinogenik, dan penurunan berat badan. Jika pasien mengatakan kejadian hemoptisis baru-baru ini terjadi, dokter perlu tanyakan adakah riwayat trauma. Bisa saja terjadi trauma saluran pernapasan, kemasukan benda asing, atau kontusio paru. Tanyakan pula riwayat penyakit jantung, kelainan darah, tindakan operasi sebelumnya untuk menyingkirkan kemungkinan gangguan vaskuler seperti aneurisma aorta, malformasi arteriovenosa, dan emboli paru. Nah, kita juga perlu tahu riwayat pengobatan pasien, adakah konsumsi obat antiinflamasi non-steroid, aspirin, atau pengencer darah. Sebelum kita lanjut, dokter udah tahu belum soal e-course Alomedica? Di website Alomedica tersedia nih e-course untuk berbagai bidang yang narasumbernya nggak perlu dokter lakukan lagi. Mau kapanpun, dimanapun, dokter bisa akses e-course melalui website Alomedica. Udah gitu, sekarang e-course kita ber-SKP Kenkes loh. Yuk ikuti e-course Alomedica sekarang. Nah, waktu periksa pasien, kalau sampai ada tanda distres pernapasan kayak tachypnea, cyanosis, kesulitan bicara, atau pasien terlihat menggunakan otot pernapasan tambahan, atau pasiennya kok disorientasi, ini tanda-tanda kegawat daruratan. Segera tangani atau rujuk ke IGD. Pokoknya jangan sampai pasien pulang sebelum stabil. Dokter juga perlu periksa bagian saluran pernapasan atas, karena ini adalah lokasi tersering penyebab hemoptisis, misalnya perdarahan mukosa nasal atau iritasi faring. Selanjutnya, auskultasi lapang paru pasien. Biasanya suara napas bisa menurun atau hilang di bagian tertentu jika terdapat infeksi atau lesi. Lihat juga, adakah sisi dada yang tertinggal saat inspeksi atau waktu palpasi, ada perubahan pada taktil frenitus, atau ada perubahan suara paru saat dokter perkusi. Begitu kita ketemu pasien hemoptisis masif, berulang, atau disertai gejala gangguan hemodinamik, kita harus segera tangani lebih lanjut ya. Kita harus waspada jika pasien mengeluhkan batuk berdarah dan disertai sesak atau suara napas berkurang, nyeri dada, atau penurunan berat badan yang tidak jelas. Hati-hati juga jika pasien mempunyai riwayat berikut. 1. Merokok pada pasien yang usianya di atas 40 tahun. 2. Trauma, terutama trauma pada dada dan baru-baru ini terjadi. 3. Penyakit jantung pembuluh darah atau kelainan darah. 4. Penyakit imunodefisiensi. Dan yang terakhir, baru-baru ini menjalani operasi. Nah, pasien-pasien hemoptisis dengan tanda-tanda bahaya kayak tadi perlu dokter periksakan pemeriksaan laboratorium seperti pemeriksaan darah lengkap dan analisa gas darah.
Faktor koagulasi juga dicek kalau pasien minum warfarin atau punya penyakit sistemik yang menyebabkan koagulopati. Jika mengarah pada infeksi, pemeriksaan sputum perlu dilakukan ya, seperti pemeriksaan diagnostik tuberkulosis. Terus, dokter juga bisa sarankan pemeriksaan X-ray toraks untuk menyingkirkan berbagai kemungkinan penyebab hemoptisis. Sip, itu dia apa aja yang perlu dokter lakukan kalau ketemu pasien dengan keluhan hemoptisis. Nilai dulu ya, apakah ada tanda bahaya pada pasien. Like dan share video ini ke teman-teman dokter, subscribe channel Alomedica, dan nyalakan lonceng notifikasinya. Jadi dokter andal dalam genggaman, salam Alomedica.